43 constitucional mañakuykunam votanallapaqña qiparunku Tribunal Constitucionalpa qanchis kaq audiencia pública huñunakuyninpi. Huñunakuymi qallarirun 2021 watapa 1802 yupayniyuq habeas corpus mañakuywan. Viviana Baena Hincapié mañarukurqa Lima llaqtapi, tawa kaq Sala Penal Corte Superior Justicia wasipa contranpi, hinaspapas Primera Sala Penal Transitoria Corte Suprema Justicia wasipa contranpiwan. Magistradokunam votanapaq saqirunku 32 habeas corpus mañakuyta, hinallataq 11 amparo mañakuykunata, Arequipa, Callao, Cañete, Huaura, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Piura, Puno, Tacna, Tumbes, hinallataq Ventanilla llaqtakunamanta.